Гьанже нилъ ругел заман буго хабар гӀемераб заман, гӀамал дагьаб заман. ГӀелмуги хабаралде буссараб. Цинги гъодин жаниса чи чӀобоголъараб заманха. Сурат гурунани, жанир рекӀелал сипатал хутӀичӀеб. إنما العلم العمل به. ГӀелму абулеб жого, элда гӀамал гьабиялде абула. ГӀелму цинги гӀемераб жо цӀали, гӀемераб жо лъай, гӀемераб жо бици, гӀелмуялдалъун дагӀбади, гӀелмуялдалъун къацанди, цинги бергьаралъун чӀей, цогидал къезари, гьеб жоялда цинги динияб гӀелмуцин абуларо. Диналда жаниса жолъунцин букӀунаро гьеб. Гьеб буго цинги я вацлъиялде, я цолъиялде, я цинги цоцал рокьиялде, диналъул аслулъун бугеб гьел жалдаса чи рикӀкӀад гьавулел жал руго гьел. ДагӀбаги, къецги, хабарги. Цинги жакъа нилъ ругел заман гьелъун мода бугеб заман буго. Цинги гьаби рагъизарулел, гӀанкӀу хӀалихьа багъизабулел, цинги гъодин ругьунлъараб тӀабигӀат-гӀамал гӀалимзаби рагъизари жеги интересно гьечӀи. ГӀалимзаби рагъизарулел заман буго гьаб. Цебе букӀана гӀанкӀу хӀалихьа, цинги оцал гӀачи рагъизарулел заман. Гьанже гӀалимзаби рагъизарулел заман бачӀаналъул. Цинги щибаб заманалъул жинди-жиндир мода букӀунелъул. Гьанже гъол рагъичӀого чӀезе жодода лъани гурого. Цинги, амма рагъизаризе лъалев чи гӀемерлъараб мехалъ рагъичӀо хутӀулев гьечӀо. КӀиго рекъараб рокъоб рукету багъизабула рукъалъул бетӀергьанас. Кин? КӀиялъего цо гьанги рехун, нахъаса рачӀкӀидан рекъан. Гьанже гӀалимзаби, цинги, гьас гьадин абулеб буго, дос додин абулеб буго, умумуз гьадин гьабулеб букӀана. Бокьарав жагьилчиясда кӀола кӀиго гӀалимчи тушман гьавизе, рагъизаризе. Цинги гьеб лъикӀа гьечӀо. Цинги гьаб гӀадамасул ракӀ диналъул вацасде цӀаралъун букӀине ккола. Гьудуллъи букӀине ккола, гьоркьоб рокьи букӀине ккола, вацлъи цӀунизе ккола. Гьелде чи ахӀулеб гьеб жоялда абула гӀелму, гьелда абула дин. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «Дуца дуниялалда батанщинаб бечелъиги, гӀадамазул муралъун бугеб боцӀи-малги, гӀарац-меседги дуца расход гьабун кьун букӀарабани халкъалъе гьедин цолъизе, данделъизе, дуда гьел асхӀабзаби, гӀадамал данде гьаризе кӀвезе букӀинчӀо Аллагьасул диналдалъун гурони». Жакъа нужеца хӀисаб гьабе, роцен гъодаса гьабе. Жакъа бокьарав гӀалимчи вахъунги чӀун гӀелмуялдасан кӀалъазе бегьула. ГӀалимчиясул сипатги гьабизе кӀола, суратги гьабизе кӀола, цинги гӀелмуялъул мацӀалда цинги хабар бицинеги кӀола. Гьев гӀалимчиясул тӀабигӀаталъги, гьесул гӀамалалъги, гьесул хабаралъги, цинги гӀадамал цолъиялдеги, вацлъиялдеги, цоцал рокьиялдеги, цинги ахӀулел ругонани, гьев чи гӀалимчи вуго, динияв чи вуго. ГӀадамал рикьиялдеги, рокьукълъиялдеги, тушманлъиялдеги, питнаялдеги ахӀулел ругонани, гьев чи гӀалимчи гуро, гьев чи вуго питначи. Роцен, диналъул роцен нилъеда гъодин бицун буго. Дин буго инсан цинги рекӀелъаги, цинги чорхолъанги данде гьавулеб, цо гьавулеб, вокьизавулеб. Абунги буго, дуе щив вокьананиги, вокьаравгун вукӀине вуго мун. МахӀшаралдаги вахъине вуго мун, алжаналъеги лъугьине вуго мун, дуе вокьулев вукӀаравгун. Дуе динияв чи вокьанани, Аллагь вокьарав вокьанани, гьев Аллагь вокьарав чи араб бакӀалде мун эвгун цадахъ ине вуго. Нилъер гьал тӀарикъат чагӀи, шайихзаби, муршидзаби, гӀарифунал, гӀуламаур раббаниюнал, гӀелмуялда гӀамал бугел салихӀунал щай рокьулел, щай рокьизе кколел? ШартӀ буго диналда жаниб гьел рокьи. Гьезда нахъвилълъун иттибагӀ шартӀ буго гьеб. Аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасда нахъвилълъин. Аварагасда нахъвилълъин. Гьеб иттибагӀ. Бусурманлъиялъе шартӀ букӀараб буго гьеб. ИттибагӀ гьечӀонани гъосул асар лъугьунаро. ИттибагӀ абулелъун буго жо ккола нахъвилълъин иманги лъун, иманги лъун аварагасда божунха. гьев авараг рикӀкӀадасан вихьананиги, нахъасан вихьананиги, гьитӀинаб лъимер рукӀун вихьананиги, гьав чиясул асхӀаб лъугьуна. АсхӀаб абулевлъун вугев чи лъугьун ккола щив? Жакъа нилъ ругел заман, нилъеда щвела гъоркь букӀараб заман, гӀелмуялъ бищун тӀасияб даража ккола щиб? Ижтигьад абула, мужтагьидлъун вугев. Мужтагьидун мутӀлакъ. Жинда цинги диналъул бокьаралъун бугеб масъала, Аллагьасул мурадлъун бугеб, аварагасул нухлъун бугеб рацада бицинеги, бихьизабизеги, доказ гьабизеги кӀолеб гӀелмуялъул чиясда абула мужтагьид. Бокьараб заманалъул гӀадамазе, гӀадамазда жаниги батӀи-батӀияб тайпаялъе, бакӀалда рекъон, заманалда рекъон, чиясул ахӀвал-хӀалалда рекъон, цинги рухса, гӀазимат абун балагьун, цинги щинаб точкаги борцун, чиясда рекъон хӀукму, фатва кьезе кӀолеб макъамалда абула ижтигьад. Гьеле гьеб ижтигьадалде щолев вукӀана цохӀо нухалъ жинда авараг нахъасанги рикӀкӀадасанги вихьарав чи, асхӀаб абурав чи. Гьеб кисан щолеб букӀараб, гъос гӀемераб гӀелму цӀалунищ, тӀахьал цӀалунищ, заман хвезабунищ тӀад, гӀумру хвезабун гуро. Гьадав аварагасда бер кӀутӀун, досда асул ракӀ-ракӀалъ божун, гьадав авараг вокьун, досда нахъвилълъун, иттибагӀалдалъун. Жакъа нилъецаги бицунищинаб жо, цинги иттибагӀ букӀине. Авараг цевеса ана, аварагасда нахъ вугев халифаясдаги гъобго иттибагӀ букӀине ккола, нахъвилълъин. Икътида, иттибагӀ букӀине ккола. Цинги мазгьабалъул имамзабаз гӀелму гьавалдаса гурелъул босараб, аварагасул динияб гӀумруялдасан, аварагасул цинги гӀамалалдасан, аварагасул суннаталдасан, гъос хӀалтӀараб гӀатӀидаб, эркенаб цинги нухаздасан цо нух, нилъ гӀадинал рядовой халкъалъе, цинги выбирать гьабизе кӀоларел чагӀазе нилъ нахърилълъаралъун вукӀине цо къагӀида босана имамзабаз. ШафигӀияс цо нух босана, цо къагӀида аварагасул динияб гӀумруялъул. Абу ХӀанифаса цоги къагӀида босана, жинда кӀвараб, жинда бичӀчӀизе кӀвараб, бахъизе кӀвараб, цинги бихьизабизе кӀвараб, доказать гьабизе кӀвараб. Гьел имамзаби ункъо гуреги лъа рукӀараб, 400-ги, 4000-ги, жеги цӀикӀкӀунлъи имамзаби рукӀараб гъо макъамалъул мужтагьидзаби. Гьал ункъо чи нахъе хутӀиялъе магӀна буго, нахърилълъарал чи нахъе халалъиялъ хутӀарал руго гьал нахъе. Нахъвилълъарав чи гьечӀони цевехъан вилълъуларищ? Имамзаби жал гӀемерал рукӀунаниги, нахърилълъарал чи дагьлъиялъ, нахърилълъарал чи цинги гьечӀолъиялъ гъол рилана. Жалго жотӀаго хутӀана, нахърилълъарал чи гӀемерлъиялъ цинги ункъого имам тӀокӀлъана. Нахърилълъарал чияс ккола имам. ГӀиял гьечӀони чиясда вехь абули? Вакъарав чиясда вехь абулищ? Абуларо, гъосул гӀи рукӀине ккола цеве. Нилъ руго цинги мазгьабалъул имамзабазул цинги нухдасан унеб халкъ буго нилъ. Нилъедалъун цӀунула мазгьаб, мазгьабалъул имамги цӀунула нилъедалъун, нахъ ругел чияздалъун. Цинги нилъелъ шартӀ буго щиб? Гьеб мазгьаб лъайги, мазгьабалъул имам лъайги, имамасда нахъ иттибагӀ букӀинги. ИттибагӀ, нахърилълъин. Цинги гьеб жо жакъа нахърилълъине чи цеве гьечӀел. Цинги къо нухалъ рикӀкӀад 1400 соналъ жиб тадвин гьабун, цевеса цеве бицун, баян гьабун, гӀатӀид гьабун, эркен гьабун, халкъалъе цинги гӀиналъе бигьаяб, бералъе бигьаяб, черхалъе бигьаяб цинги нух гьабулаго, тадвин гьабулаго, нилъехъе щваралъун бугеб аварагасул цинги гӀелму, диниялъун бугеб гӀелму, Къуръан-хӀадисалдаса исходить гьабун босаралъун бугеб мазгьабалъул гӀелму, жакъаги рахъун цӀидасан 1400 соналда тӀад нухги цӀан, гьал цӀидасан рахъулел руго ахаде, добго ицӀе. Къуръаналдеги хӀадисалдеги. Нилъее Аллагьасул калам, аварагасул хӀадис, гӀалимчи абураб мехалъ щиб бичӀчӀизе кколеб? Аллагь лъалев, Аллагьасул калам бичӀчӀулев лъалев, авараг лъалев, аварагасул хӀадис лъалев чи абула гӀалимчи. Гьесда нахърилълъине ккола, иттибагӀ гьесда букӀине ккола. Гьеб бичӀчӀула гьелдаса. ГӀалимчи абураб бичӀчӀула щиб? Аллагьасул калам, Къуръанги хӀадисги лъалев, диниялъун вугев цевехъан бичӀчӀула гӀалимчиясдаса. Цинги пустазон вичӀула. Гьаракь гуро къваригӀун бугеб, макъам гуро къваригӀун бугеб, цинги сурат гуро къваригӀун бугеб, къваригӀун буго хӀакъикъат. Гьеб хӀакъикъат бичӀчӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги цадахъазе. Цинги гъураб бакӀалде, цинги дов чӀоролайилан абуна нилъер, мокъокъал ситӀина хӀанчӀал рукӀуна чӀорола. Цинги доб къоргъолаан цебе умумуз, мокъокъ кквезе букӀине жаниб кӀанцӀизе, цинги чӀорола кквезе. Мокъокъ цо жаниб бортанани, тӀокӀа тӀаде бачӀунаро, гъода бихьула гъо жаниб бортун аралъи. ХутӀал роржуна, цо ккола мокъокъ къвариса. ЧӀорола цо жаниани цӀезегӀан жани ула цо араб бакӀалде. 10 ккола чӀорола къоралъ. Жакъа нилъ чӀорола гӀадин рукӀунги цо гӀадал араб бакӀалде жаниб гъвегъун унел. Балагье, гъве жаниб хӀетӀе кибе гьулеб бугеб. ХӀамица чода кӀал гьекъон буго. Мун цинги цевего валагьуларил, хӀетӀе чӀолеб бакӀалдего, дур хӀетӀеги хъущуларил. Дун цинги хӀетӀе чӀолебщинаб бакӀалде балагьунги букӀуна, гъоркье рехарабщинаб жоги дун букӀунила, хӀетӀе хъущтӀарабги дун букӀунила. Цинги чоца абун буго, дун хӀетӀе чӀелелдаго рикӀкӀадасанго чӀолеб бакӀ дица босун букӀуна балагьун бихьун. Нилъ жакъа рикӀкӀадасан балагьизе къваригӀун буго, рикӀкӀадегӀан балагьизе къваригӀун буго. ХӀама гӀадинцин гьумералда цере балагьун гъоркье кӀанцӀуге.